Azul, ad d-nini kan bravo i terbaɛt Zbuqbu, imi tessaweḍ tefreḍ ɣef Lmuludya n Lezzayer amɛadal n temlilit i d-yellan deg unnar 5 juillet neɣ 5 juillet, ulac ar ulac u qrib terbeḥ, axaṭer terra-tt-i des occasions, u diɣenni anfar-agi tikkelt nniḍen akka am la JSK, ikkes-asen apinalti, ikkes-asen apinalti, bien sûr, voilà. Donc, Aqbu uɣalen-d s yihina di 5 juillet s umɛadal ulac ar ulac, s yiwet n tneqqiṭ, nini kan, surtout d Ḥatem Lefgun, aɛessas n les buts n Uqbu, i yuran mliḥ, iqerreɛ-d, iɣelq-d akk tiwwura i yimenṭagen n Lmuludya n Lezzayer, ami tessaweḍ lḥala di kra n les supporters n Lmuludya, qqaren-as-id yir awal, ad sen-nini qqim kan deg ubrid-ik, kemmel akka, xedmeḍ ccɣel lɛali, lxedma lɛali, voilà, ad k-nini tanemmirt diɣenni. Wid i d-yekkan i temlilit akini, Lefgun, Zidi, Usaɛa, Mebaraku, Butelǧa, Madawi, Uqasi, Masyad, Ukil, Askar akked Harun. Bien sûr, llan des remplaçants, mbeɛd ad nuɣal azekka ad d-nawi tawriqt s ɣezzifen ɣef wayakini, ad nwali les déclarations. Qqimet-d, donc, la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka pour marquer le fil quand même. Aqbu i d-irebḥen, i d-irebḥen, en quelque sorte, yiwet tneqqiṭ zdat n Lmuludya n Lezzayer, akka teẓram Lmuludya anda truḥ ya d-terbeḥ, ya timposer match nul. Surtout terbeḥ-d, terbeḥ même dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed zdat la JSK, mais Aqbu ruḥen ɣelqen-asen tiwwura. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.